السلام عليكم. Le dernier exercice dans cette série, développement limité, exercice numéro 15. Vous avez une fonction fx est égale à x moins 1 fois x pot de 1 sur x. Il y a 5 questions dans cet exercice. On commence par la première. Préciser l'ensemble de définitions de cette fonction. C'est-à-dire df est simple. Le domaine de définition, il faut que x différent de 0, c'est tout. C'est-à-dire r sauf 0. La deuxième question, calculer les limites de f aux bornes de df. La première question, le domaine de définition, c'est r sauf 0. La deuxième question, déterminer les limites. Calculer les limites aux bornes de la première limite, quand x tend vers moins l'infini, de fx égale. La deuxième limite, x tend vers 0 moins de fx égale. Ensuite, la limite x tend vers 0 droite par grande valeur égale. Enfin, la limite quand x tend vers plus l'infini. Donc, en moins l'infini, quand x tend vers moins l'infini, 1 sur moins l'infini, c'est 0, x pour 0, c'est 1. 1 fois moins l'infini, moins l'infini. En 0 moins, 1 sur 0 moins, moins l'infini, x pour moins l'infini, 0. 0 fois moins 1, 0. X tend vers 0 plus, 1 sur 0 plus, plus l'infini. X pour plus l'infini, c'est plus l'infini. Plus l'infini multiplié par moins 1, moins l'infini. La dernière limite, quand x tend vers plus l'infini, 1 sur plus l'infini, 0, x pour 0, 1. 1 fois plus l'infini, plus l'infini. Troisième question. Déterminer les asymptotes de f au voisinage de plus moins l'infini. La question numéro 3. Les asymptotes. En plus et moins l'infini. باش نلقى هاد les asymptotes, bien sûr on va utiliser les développements limités en plus l'infini. La première étape, je divise la fonction fx sur x. On divise fx sur x. Je trouve, quand je divise par x, les 1 moins 1 sur x multiplié par 1 sur x, x pot de 1 sur x. Maintenant, cette fonction, il faut montrer que cette fonction admet un développement limité. Il faut montrer que f admet un développement limité à l'ordre k, en plus ou bien en plus et moins l'infini. Tel que k, نشوف quel est l'ordre. Tel que k, au moins راح يكون 2. K supérieur ou égal à 2. Le plus petit, k c'est le naturel le plus petit, pour qui son coefficient à k différent de 0. Donc le développement limité de la fonction en plus moins l'infini لازم يكون au moins d'ordre 2, au moins. Donc باش نلقى développement limité en plus l'infini, on va introduire une nouvelle variable t, on pose t égale à 1 sur x. Pourquoi ce changement de variable? Car quand x tend vers l'infini, plus ou bien moins l'infini, t va tendre vers 0. Ça implique que t tend vers 0. C'est pour ça on fait ce changement de variable. باش نولي ل 0. Cette fonction sera 1 moins, je remplace 1 sur x par t, expo de 1 de t. Je veux قلت l'ordre لازم تكون au moins 2. Au moins 2. يعني نروح l'expo ندير développement limité puisque t tend vers 0, هذا يروح 0, ندير développement limité de l'exponentielle de t à l'ordre 2. À l'ordre 2 تولي ليه ك 1 moins t multiplié par développement de l'expo à l'ordre 2 راح يولي لي هكذا 1 plus t carré sur 2 هذا d'ordre 2 plus petit o de t carré. Puisque vous avez produit ici. Donc, développement limité de l'expo à l'ordre 2. Même هذا 1 moins t c'est un polynôme de degré 1. Développement limité تاعو d'ordre 2 نقدر هذا نفسه يبقى كيما راه ونزيد له برك petit o de t carré. Donc تقدر تكتبوه تقدر ما تكتبوهش comme vous voulez. لا ما كان لا نكتبو puisque ماهيش أخطاء puisque من بعد à la fin de compte on va écrire un seul petit o. هذا cette fonction puisque vous avez un produit ici. Donc on va multiplier les DL. Développement limité تاع هذا l'ordre 2 هاوليكم développement limité de 1 moins t راح يبقى نفسه نزيد له برك petit o de t carré. Ou bien اللي جاتو un bizarre يسمي هذه يسميها fonction h de t ولا g de t ويدير formule de Taylor يدير dérivée باش يجيب développement limité l'ordre 2 تخرج له نفسها 1 moins t plus petit o de t carré تخرج même expression. Autre remarque avant de développer هاد les termes, attention كاش واحد يجي يقول لي l'expo de t نديرو d'ordre 1, يقول لي بلي développement limité de l'expo نديرو d'ordre 1 يعني باش تخرج فيه petit o de t ومن بعد باش كي نضربو في t يولي d'ordre 2. Donc c'est-à-dire يدير هكذا 1 moins t يخليها كيما راهي و l'expo يديرو d'ordre 1, c'est-à-dire 1 plus t carré sur plus petit o de t هذا d'ordre 1. ومن بعد يقول لي كي ننشر هذا t تخرج لي petit o de t carré ويخرج لي ordre 2. C'est vrai كي ننشر t تخرج petit o de t carré. ال problème في ال 1 هذا ال problème في هذا l'élément في ال 1 quand je développe في ال 1, ال 1 multiplié par petit o de t, ال 1 كي نضربو في petit o de t هذه راح تبقى petit o de t, impossible تولي petit o de t carré. Donc من بعد في ال développement limité تاعك راح يولي لك غير d'ordre 1 اسمها petit o de t, ما نقدرش نرجعها petit o de t carré. Par contre petit o de t carré نقدر تولي لي petit o de t, d'accord, puisque petit o de t carré هذه نقدر نرجعها petit o est égal à petit o de t. هذه c'est vrai, cette écriture est juste, tu fais برك t carré puisqu'elle تكتب epsilon de t fois t carré, هذه تولي نكتبها epsilon de t multiplié par t carré ومن بعد نكتبها epsilon de t fois t fois t ومن بعد هذه نسميها epsilon جديدة epsilon prime de t fois t. Cette nouvelle epsilon toujours tend vers 0. Donc, alors d'après Landau هذه تسمى petit o de t. Donc petit o de t carré تولي petit o de t. Donc كي يكون عندي petit o carré نرجعها هكا. Mais l'inverse je peux pas. Donc mais العكس كي يكون عندي petit o de t au début ما نقدرش نرجعها petit o de t carré. علاش؟ لأنه هذه تكتب epsilon de t multiplié par t. Donc منين نجيب لها t واحدة أخرى باش تخرج لي t carré. واحد آخر يقول لي نضرب ونقسم، يجي يقول لي نقسم على t نضرب في t وهنا تولي t carré. Donc mais هذا الإبسيلون جديد epsilon prime يولي forme d'indétermination ما يوليش يروح zéro. Quand t tend vers zéro je trouve zéro sur zéro. Alors je peux pas. Voilà نحي كاع هاد les détails. Je répète, La remarque ici. باش ندير développement limité d'ordre 2 لازم l'expo يكون d'ordre 2. ما نقدرش نديرو d'ordre 1 ومن بعد باش نقول ordre 1 مع تولي ordre 2, puisque كون ما كانش le 1, c'est vrai, si on n'a pas le moins 1, vous avez uniquement t ولا معليش مع ال moins تاعها, المهم ال 1 هذاك ما كانش. Dans ce cas-là, oui. Donc في هذه اذا كان عندي t fois expo de t وسحقيت l'ordre 2, l'ordre 2 نقدر l'expo de t نديرها غير d'ordre 1 برك, نديرها غير d'ordre 1, 1 plus t plus petit o de t. وبعدها je développe هذه d'ordre 1, je développe هذا t نطيح في l'ordre 2 اللي نسحقها انا تولي لي t plus t carré plus petit o de t carré. علاش? Puisque t مضروبة في petit o de t est égal petit o de t carré. Donc c'est vrai, نقدر ندير هكذا. Donc هنايا t في expo de t هاد كيفاش خرجتها développement limité تاعها d'ordre 2 بصح l'expo درتها غير d'ordre 1 ولا نفسها. اذا درت هذه ثاني d'ordre 2 راح يبقى le même résultat, حاجه ما تصرا راح نلقى le même développement. هذه d'ordre هذه فيها produit, donc تولي لي t اذا خيرت l'expo d'ordre 2, t carré sur 2 plus petit o de t carré. Je développe تولي لي ننشر t تولي لي t هنا هذه t في t تولي t carré هذيك t في t تولي t 3 ما كان لا نكتبها t 3 تدخل في petit o و t في petit o de t carré, c'est petit o راح نكتبها petit o t carré ما نكتبهاش petit o t puissance 3. Attention, puisque نسحق l'ordre 2, l'ordre 2, puisque هذاك t يعاود يدخل في l'epsilon. Donc وهذا نلقى même résultat, نلقى نفس النتيجة اللي لقيناها هنا نفسها هنا, le même résultat. C'est pour ça هنا قلنا c'est mieux نخير هذا d'ordre 1 برك باش نعيش روحي في les calculs, pour éviter d'écrire un autre terme. نديرو d'ordre 1 نضربو في t يخرج لي d'ordre 2 كيما هاد le cas. Sinon الا درتو d'ordre 2, ça pose pas problème, نديرو d'ordre 2 normal. Donc نضربو في t و je garde les puissances inférieures à 2 uniquement كي ننشر اللي يفوتو 2 ما نكتبهمش, donc تخرج même résultat. Donc en tout cas اللي شاف روحو تتلفلو يدير d'ordre 2 وخلاص ما يتفلسفش بزاف. Donc نرجع لواش كنت ندير. قلنا à cause de 1 هذا, attention ديرو d'ordre 1 هذا parce que نديرو d'ordre 1 راح تغلطو ما يخرجلكمش ديال صحيح. اللي دار هذا d'ordre 1 وبدا يضرب راح يغلط, لازم هذا يكون d'ordre 2. علاش? باش كاع le produit يخرج d'ordre 2 juste à la fin de compte. On va développer maintenant. ياك قلنا هذا ديال تاعها d'ordre 2 زيدو لها petit o de t carré وخلاص ما كان لا نكتبها هنا. Donc on développe ال 1 في ال 1, c'est 1 بعد plus t بعد plus t carré sur 2. Je développe maintenant moins t, moins t, moins t carré. بعد هذه t هذه مع هذه تولي t puissance 3 ما كان لا petit o plus petit o de t carré égal t va partir avec t, il reste 1 ici, 1 demi moins 1, c'est moins 1 demi t carré plus petit o de t carré. Donc هذا le développement limité à l'ordre 2, mais en fonction de t. لازم نرجع ل x تاعي puisqu'on a posé t égale à 1 sur x. Donc وين نلقى t نرجعها 1 sur x. هذه c'est fx sur x. نساوش notre objectif, on cherche les asymptotes en plus l'infini. Les asymptotes en plus l'infini, مقاربة plus l'infini, لازم toujours on commence la première étape, نروح نجيب développement limité de fx sur x, fx sur x. Au moins l'ordre لازم تكون 2 au moins. هذه تولي moins 1 moins 1 demi t carré est égal à 1 sur x carré plus le reste petit o de 1 divisé par x carré. Donc c'est bon. واش نقول هنا هذا f la fonction fx sur x admet cette fonction-là, fx sur x, admet un développement limité, D'ordre 2 en plus en l'infini, en plus moins l'infini. عندها un développement limité d'ordre 2 في هاد le point. Pardon, ماشي في le point, en plus moins l'infini, en plus l'infini, en l'infini. Développement limité. Donc, comme cette fonction admet un développement limité, alors f admet des asymptotes. F عنده des asymptotes en plus et moins l'infini. Puisqu'il y a des fonctions, mais des asymptotes. Hein. Il y a des fonctions, كيما la fonction par exemple x carré. Cette fonction-là, x carré, كاين branche, la branche plus l'infini, orientée vers le haut. وعندكم ثاني branche en moins l'infini orientée vers le haut aussi. Mais ما كاينش des asymptotes, ما كاينش مستقيم هنا asymptote ال graphe يروح يقرب له ولا ما كاينش des asymptotes obliques, ni oblique ni horizontale. Donc عليها كون la fonction f x اللي x carré كون نقسمها على x ما نلقاش عندها développement limité en plus l'infini. En plus l'infini ما عندهاش développement limité de la fonction f x sur x. Donc pourquoi cette fonction, la fonction admet un développement limité en l'infini? Ah, pardon. Pourquoi cette fonction admet ولا possède des asymptotes en plus l'infini, puisque la fonction fx sur x admet un développement limité d'ordre 2 en plus l'infini? علاش admet le développement? Puisque هذا la forme, puisque fx sur x s'écrit sous cette forme-là, a0 plus aa fois 1 sur x, le aa ici égale à 0, plus a2 qui est moins 1 demi fois 1 sur x carré, plus petit o de 1 sur x carré. كي لحقت لهاد l'étape, كي لقيت développement limité en plus l'infini, maintenant on va multiplier les deux membres par x. نضرب les deux membres par x باش نرجع وين ال fx تاعي الاولى. On va multiplier les deux côtés par x, je trouve f de x est égal à x moins 1 demi fois 1 sur x carré plus petit o de 1 sur x. Donc j'ai multiplié les deux membres par x. Ah pardon, allez, 1 sur x. Hein. تروح وكي لحقت لهاد l'étape, l'asymptote هو هذا و l'asymptote maintenant هذا هو l'asymptote تاعي, l'équation de l'asymptote y égale x, y l'asymptote, l'équation de l'asymptote en l'infini راح تكون y égale à a0 fois x plus a1. ال a1 قلنا هو 0 ما خرجليش ال a1 هذيك la constante. Dans ce cas-là واش راح نكتب? On va écrire d'où, d'après cette formule, on va conclure que la droite delta de l'équation y égale à x et هذا غيكون asymptote, est un asymptote ولا est une asymptote, l'équation est asymptote de CF, bien asymptote à la courbe en plus moins l'infini, asymptote de CF en plus moins l'infini, CF en plus et moins l'infini. Voilà. Et نقدر نزيد car si je veux justifier, donc car la limite de la différence quand x tend vers plus moins l'infini de fx moins y, une fois لقيت l'asymptote, l'équation, c'est-à-dire je prends y هذا y égale à x à l'autre côté, ندي à l'autre côté يبقى لي هاد le terme, يبقى لي هاد le terme moins un demi. Fois 1 sur x plus le reste, bien sûr, est égal à la limite en plus moins l'infini de moins 1 demi fois 1 sur x plus petit o. On a les petits o toujours tend vers 0 quand x tend vers plus l'infini. Donc le résultat égale quoi? هذا 0, هذا 0. علاش؟ 1 sur plus ولا moins l'infini, toujours 0, égale 0. Voilà la justification pourquoi delta égale y est asymptote de CF. Donc on a trouvé l'équation de la, ou bien on a montré que notre courbe possède des asymptotes en plus et moins l'infini. علاش l'asymptote كاين؟ Puisque la fonction x sur x admet un dual d'ordre 2 en plus moins l'infini. و l'asymptote راح يكون هو هذا le terme اللي يخرج لي هنا، هذا les deux termes, puisque a 0 fois x plus a 1. Une fois j'ai déterminé les asymptotes, les équations de l'asymptote, maintenant la position. Il faut, puisque c'est un l'étude locale, لازم نحوس la position de la courbe relative à l'asymptote, à delta, cette droite. Donc la position de la courbe de CF relative à l'asymptote delta est donnée par le signe de fx moins y. C'est-à-dire, par le signe de, puisque fx moins y d'ailleurs, quand je prends y à l'autre côté, يبقى لي هاد le terme. وهاد la position, on cherche la position entre CF et delta, toujours au voisinage de l'infini, hein. C'est-à-dire, si on est loin de l'infini, on ne sait pas quelle est la position. La méthode de développement limité nous donne uniquement la position كي نكونو proche de l'infini, bien au voisinage de l'infini. C'est pour ça que je vais rajouter la position de CF relative à delta. Alors, ici, en plus l'infini, pour indiquer هذه, hein, en l'infini, en plus, c'est-à-dire on cherche la position, mais qu'on est au voisinage de l'infini. Est donné par le signe de fixe, c'est-à-dire par le signe de quoi? Uniquement هذا. علاش؟ Puisque نكون au voisinage plus l'infini, هذا ما يأثرش. آه فهمتوا علاش قلنا en plus moins l'infini très important؟ هذه très important. كون نكون مانيش في هذا le point يولي الفرق f x moins y يولي كاع هذايا، يولي le petit o هذاك ما يروحش ل zéro، يولي يأثر في le signe. Mais كي يكون x assez grand ولا assez petit, ça dépend, x voisinage de plus ou bien moins l'infini، هذا يولي négligeable، يولي f x moins y le signe تاعو تحكم فيه غير هذا le terme اللي هو moins 1 sur 2 fois 1 sur x. هذا هو اللي يتحكم في le signe, mais attention, pour x assez grand ولا assez petit, pour x au voisinage de l'infini. Donc هذا هو اللي يتحكم في le signe. عليها le signe maintenant تاع هذا، إشارة هذا، راح نشوف deux cas: en plus l'infini ou bien au voisinage de plus l'infini، وراح نشوف en moins l'infini, au voisinage de moins l'infini. إذا كنا au voisinage de plus l'infini, ce terme-là, moins 1 demi multiplié par 1 sur x, x maintenant positif, x positif في ال moins يولي négatif، يعني هذا كاع يولي négatif. Le deuxième cas, moins 1 demi fois 1 sur x, هذا moins مع ال moins يولي plus, positif. Donc واش راح نقولو هنا في هذا le cas؟ هذا cette quantité est négatif par suite. La courbe si f est واش نقول est en dessous de l'asymptote de delta. Delta اللي هو l'asymptote. Dans le deuxième cas, si f est, bon, puisque la différence est positive, راح يكون au-dessus de l'asymptote. De l'asymptote delta. Voilà la position. La position اللي نقولوا l'étude locale. En l'infini, في l'infini, لقينا l'asymptote, لقينا l'équation. Aussi, on a déterminé la position. Mais هذيك la position غير moins l'infini plus l'infini. كي نبعد je ne sais pas واش راح يصرى. قادر يبقى صح au-dessus, قادر يتبدل la position, je ne sais pas. إذا حبيت نشوف graphiquement, voilà un repère orthonormé. واش قلنا l'équation de l'asymptote? Ah, alors قلنا y égale x est un asymptote oblique, hein. Rajouter زيدو هذه est un asymptote oblique. Le type تاعو ماشي horizontal, oblique. On peut rajouter هذا le mot, مش لازم mais معليش نزيدوها. Asymptote oblique معني مائلة ماشي horizontal. Asymptote oblique de CF. J'ai oublié de rajouter ce mot, hein. Oblique معناتها مائل. Voilà. L'équation de l'asymptote قلنا c'est la première bissectrice y égale à x. هذا c'est delta. Voilà, asymptote en plus l'infini et aussi en moins l'infini, les deux. في plus l'infini ou في moins l'infini تاني. عليها le graphe, l'asymptote هنا في plus l'infini. En plus l'infini, CF est en dessous de delta. يعني يجيه من يجي من تحت en dessous. Donc la branche infinie يجي هكا يمشي نمشي ونقرب. Voilà, يجي par exemple quelque chose comme ça. Voilà. Voilà. Donc notre graphe fait quelque chose comme ça. كنشوف بلي le graphe à chaque fois يقرب approcher ou l'asymptote. En même temps, CF est au-dessus de delta, au-dessus, ah non, au-dessous, en dessous de delta, voisinage de plus l'infini. Voisinage de moins l'infini تنقلب. CF est au-dessus de delta, يعني يجي هكذا. Voilà, يجي هكذا. Donc هادو اسمهم les branches à l'infini. Vous avez deux branches هنا في l'infini. واحدة عندهم les asymptotes تاعكم les branches. Voilà. كي نكون loin de ce point مانيش عارف لازم ندير l'étude de la fonction ونشوف واش راح يصرى. Donc هذا واش l'étude les asymptotes en l'infini. Donc درسهم كاين asymptote هنا وهنا اللي هو y égale à x و la position تاني. La position درتها au voisinage de plus l'infini moins l'infini. Donc نشوفو la question suivante. La question numéro 4. Étudier les variations de la fonction f. On va étudier les variations de la constante. C'est si simple. Les variations de f Question numéro 4 هذه. Déjà, on a déterminé le domaine de définition, les limites. Alors, je vais dériver la fonction, نشوف le signe تاعها. Je vais réécrire la fonction fx. Fx égale à x moins 1. Égale quoi? X moins 1 fois expo de 1 sur x. Donc sa dérivée f' de x est égal la dérivée de la première fois la deuxième plus la dérivée de la deuxième fois la première. La dérivée de 1 sur x, c'est moins 1 sur x carré. Moins 1 sur x carré fois x moins 1 multiplié par expo de 1 sur x. Je prends expo 1 sur x en facteur. Fois ici. Donc, تبقى لي 1 و x carré, on va réduire les fractions au même dénominateur. تبقى هنا 1 donc qui est x carré بعد moins x plus 1. Donc voilà la dérivée f' de x pour x dans R étoile. Le signe de f' maintenant est donné par le signe de f' est donné par le signe de ce numérateur, puisque x positif, x carré positif. Delta égale quoi? نحسب delta تاع هذا b carré moins 4ac, b carré moins, donc يخرج moins 3, delta négatif. تاع delta négatif, alors cette quantité ne s'annule pas et a un signe positif. Charte A. Donc on va dresser directement le tableau de variation. Le domaine de définition. La dérivée qu'on a est de signe de ça, هذا ne s'annule pas, toujours positif. Fonction croissante, strictement croissante, les limites moins l'infini, 0, moins l'infini, plus, moins 0, moins l'infini, 0, moins l'infini, plus l'infini. Donc si je veux continuer de dresser la fonction, نكمل نرسم الدالة. La fonction تجي من l'asymptote, il y a une asymptote en moins l'infini, une asymptote telle que si f est en dessus de l'asymptote كيما راني داير، وين يروح يطلع هذا vous avez x égale à x égale à 0 aussi est une asymptote mais verticale. هذا راهو asymptote verticale. راح يكون في l'infini, asymptote verticale au voisinage de 0, asymptote verticale. اللي هو x égale à 0, اللي هو هذايا، هذا هو l'asymptote verticale x égale à 0. Donc le graphe يجي من l'asymptote oblique ويروح l'asymptote verticale, c'est-à-dire يكمل يطلع هكذا ال graphe تاعي يطلع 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 ويروح l'asymptote verticale هذا. La même chose pour en 0 par grande valeur, يجي من l'asymptote, هنا كاين l'asymptote verticale ويروح l'asymptote oblique. يعني يجي من l'asymptote هدايا يروح l'asymptote oblique الاخر كيما درنا. Voilà, هذا هو le graphe. Bien sûr ماشي كيما راني راسمه انا, لازم يجي شويه ال graphe يجي مقوس, ما يجيش كيما راني نديرو انا هكا. Voilà. La dernière question, je pense. Quelle question maintenant? La dernière. Donner le développement limité à l'ordre 3 de f au voisinage de moins 1. Au voisinage de x0 égale moins 1. Et déduire l'équation de la tangente. L'équation de la tangente en x0 égale moins 1. La question numéro 5. Voilà, je vais écrire la fonction fx. Fx égale à x moins 1. Expo de 1 sur x. La question, déterminer le développement limité à l'ordre 3 en x0 égale moins 1. Moins 1 ou la 1. Moins 1, je pense. Point d'interrogation. لازم نلقى développement limité. أول حاجة هاد le développement limité à l'ordre 3 en moins 1 existe. قبل ما نبدا فيه راه كاين, علاش؟ Puisque la fonction est 1 fois et 3 fois dérivable le moins 1. 1 de moins 1, 3 fois dérivable. علاش؟ Puisque produit composition de fonction de classe l'infini au voisinage de moins 1. Donc, خلاص. D'après théorème de Fermi, théorème de Taylor-Young, le développement limité هذا existe. من بعد formule de Taylor-Young تقول لي هاوليك le développement limité. Dans ce cas-là, puisque le f 3 fois dérivable, كاين la dérivée jusqu'à la غيكون f de x0, هذا هو ال a0, f de x0 plus, donc je remplace x0 par moins 1, c'est-à-dire f moins 1 plus f prime de moins 1, f prime de moins 1 multiplié par x moins 1 plus la seconde dérivée f de prime de moins 1 divisé par 2 factoriel, ah pardon, هذه x plus 1, x moins x0, x moins 0 ou x plus 1 multiplié par x plus 1, ça c'est d'ordre 2, وقال d'ordre 3, نزيد plus troisième dérivée 1, 2, 3 au moins 1 divisé par 3 factoriel fois x plus 1 à la puissance 3 plus le reste qui est petit o de x plus 1 le tout puissance 3. Voilà هذه formule de Taylor. ومن بعد واش ندير؟ لازم نحسب هذوما. Il suffit de calculer f moins 1, je remplace ici moins 1 سهلة. ومن بعد لازم نحسب تانيك, il faut dériver d'abord, نحسب f prime de x. Déjà f prime de x هاي لكم قدامكم, هذه f prime de x, je remplace فيها x par moins 1. وبعد هذه f prime de x نزيد نديريفيها la deuxième fois f de prime, وروح انت تشتق. هذه حصلة طويلة, ماشي طويلة بزاف mais فيها un travail. Donc معليش, on suppose بلي حسبت f de prime. Donc انت باش نديريفي troisième dérivée فيها حسابات كبار. Troisième dérivée باش نحسب f 3 prime de moins 1, il faut dériver la fonction 3 fois. Donc déjà هنا vous avez produit هذه la première dérivée برك, باش نروح la deuxième باش نديريفي هذا, je dérive la première fois la deuxième plus la dérivée de la deuxième fois la première. La dérivée de la première فيه خدمة parce que راح تخرج فيه x puissance 4 dans le dénominateur, باش فيه x puissance 4. من بعد باش نروح نشتقو la troisième fois فيها حسابات. Donc بعدا جربوا نتوما معاها وحدكم. Essayez de trouver ce développement limité هذايا à l'ordre 3 en x égale moins 1 en utilisant la formule de Taylor. En utilisant la formule de Taylor. أنا ماش ندير بهذه la formule. راح on va essayer d'utiliser les opérations, bien les opérations sur les duels. يعني راح ندير changement de variable يرجعني le cas usuel, يرجعني لل zéro. Donc on va poser t égale, on pose t égale x moins x0, x moins x0. بعدين نشوف كي يكون x tend vers moins 1, pour x tend vers moins 1, on trouve que la nouvelle variable t tend vers 0. Donc كان نرجع باش نقدر نخدم le tableau des développements limités usuel. Si le cas fx هذه راح تولي égale, je remplace وين نلقى ال x, on remplace x par t moins 1. X هو t moins 1. تولي لي عندي t هنا t moins 1 مع ال moins هذيك تولي moins 2 fois exponentielle de 1 divisé par x, و x هو moins 1 plus t. ماشي نكتبها à l'ordre croissant, moins 1 plus t. Donc même هذه إذا حبيت نكتبها l'ordre croissant نكتبها moins 2 plus t. ما يهمش, mais معليش, moins 2 plus t. Et t proche de 0. On a t proche de 0. Ah, oh, je veux l'ordre 3. Je veux l'ordre 3. نبدا بهذا هذا la fonction اللي الفوق نجيب développement limité تاع هذه. Je commence par cette fonction. نبدا بهذه الاولى نجيب développement limité تاعها ومن بعد نعوض في l'expo ومن بعد à la fin de compte كي نكمل كاع ندير on fait ندير le produit هذا الاخر. Le produit. Donc combien de développement limité عندي؟ عندي number 1 هذا ومن بعد عندي هذا كاع مع l'expo number 2 ومن بعد كي نكمل هذا développement limité تاعو ما نسميش number 3 puisque باين بلي développement limité l'ordre 2 puisque l'ordre 3 هو نفسه زيدو له برك plus petit o de t puissance 3 ما نحكيش عليه. Donc من بعد كي نكمل كاع نروح numéro 3 اللي هو كاع. Donc نضرب كلش ندير le produit باش نلقى développement limité numéro 3. نبدا بال un. On a هذه 1 divisé par moins 1 plus t, t tend vers 0. كيفاش نلقى développement limité de cette fonction? C'est une fonction usuelle normalement, non? Normalement usuelle هذا. كيفاش usuelle? نشوف le tableau des développements limités usuels اللي عندي. Donc le moins ما يهمش, donc on peut prendre moins en facteur, hein. هذا usuel directement ما نعيش روحي معاه. يلا développement limité classique. وين راه؟ 1 2 3 4، هذا quatrième développement limité، 1 sur 1 moins x. هذا راح نكتبو 1 sur 1 moins t. Développement limité à l'ordre 3, c'est 1 plus x plus x carré plus x puissance 3، كلش positif, hein. Donc هذا اللي راح نكتبو. Donc je vais écrire ici le développement limité usuel de 1 divisé par 1 moins x. هذا développement limité toujours pour x tend vers 0. Usuel قلنا 1 plus x ونزيد لها x carré plus x3 parce que نسحق l'ordre 3، متنساوش بلي l'ordre 3 هنا تحبس، plus petit o de x3. هذا usuel. Donc نجي لهذايا يولي égal، باش يخرج ليك je prends moins en facteur، نجبد ال moins لبرا، تولي لي 1 sur 1 moins t، يخرج exactement هو هذا développement limité تاعو، تولي égal، c'est-à-dire هذا كاع نضربهم في le moins، moins 1 moins t moins 1 moins t carré moins t puissance 3 moins t la puissance 3، بعدها moins petit o هي تولي plus petit o de t à la puissance 3. Voilà, خلاص développement limité simple, rapide، لقيناه في والو، c'est facile. اللي ما تولهش، supposons واحد ما جاش في بالو، oui ما جاش في بالو بلي هذا راه usuel وما فقلوش، راه يعيي روحو. Supposons que ما شفتوش، راه ديرو division euclidienne. اللي ما تولهش بلي هذا 1 divisé par moins 1 plus t راه usuel، راه يحب يعيي روحو. راح ندير division euclidienne، راح يدير في la division euclidienne، نسحقو ordre 3. Donc ال un هادي، ال un هذا la fonction un، la fonction un هادي développement limité تاعها l'ordre 3 هي 1، كيف كيف نفسها، ونزيد لها petit o de t puissance 3. Développement limité تاع de moins 1 plus t à l'ordre 3 نفسها، ونزيد لها le reste moins 1 plus t plus petit o de t à la puissance 3. On va dire division euclidienne. Je divise 1 divisé par quoi? Par moins 1 plus t. 1 divisé par moins 1 يعطي لي moins 1. Là c'est bon، ها خرج ال moins 1 الاولاني هذا. دير le produit هنا، moins 1 fois moins 1 c'est 1. Moins 1 multiplié par t égale moins t. Je fais la différence. Moins 1 moins 1 c'est 0. Avec tous les t. T divisé par moins 1 égale moins t. Après j'ai moins t الزوجة هذه، moins t هذه. Le produit avec tous les t moins t carré. On inscrit les puissances inférieures égale à 3. Hein. Donc t carré égale à 3. Je fais le moins. ندير هذه نقطة، هذه تبقى لكم t carré، ومن بعد كملو t carré sur moins un تخرج moins t carré هنا. Je continue حتى تلقاو zéro، ما كان لا نكمل نعيي روحي انا. Voilà, j'arrête ici، راح تلقاو même résultat هذا. Mais attention، الواحد مالازمش يعيي روحو يدير هكا حد les travaux، راح يدير retour، لازم يفيق بلي usuel باش يربح الوقت، sinon يضيع الوقت تاعو. راح نروحو دوك لل deuxième développement limité، développement limité numéro 2. Le deuxième développement limité اللي هو exponentielle de 1 divisé par moins 1 plus t. Est égal expo, je remplace هذا par son duel moins 1 moins t carré moins t puissance 3. Plus petit o de t à la puissance 3. L'expo, le développement limité ديال l'expo هو هذا expo de u avec u لازم يكون tend vers 0 en 0 est égal à 1 plus u plus i carré sur 2 plus i3 sur 3 هذه d'ordre 3 sur 3 factoriel 6 نزيد لها petit o de u3. هذه exponentielle de u. U هذا لازم يكون tend vers 0. انا كي نشوف هذا كاع ما يروحش لل zéro، هذا quand t tend vers 0 راح يروح tend vers moins un. Donc ال moins un هذا يدير لي problème. كيفاش نديرلو؟ نحيه باش ما يديرليش مشكل. ندير séparation puisqu'on peut pas poser u égale tout ça. Donc هذا كاع ما نقدرش نسميه u لانه ال u لازم يروح لل zéro. Parce que عندكم moins un هذه، ندير séparation، نحي ال moins un هكذا نجبدها وحدها تولي لي expo، نكتبها هنا exponentielle يولي constante exponentielle de moins un ما يأثرش fois expo تاع هذه كاع، هذا يولي constante ما يوليش عنده تأثير، نكتب constante وخلاص exponentielle moins un fois. Donc هذا كاع هو ال u، c'est-à-dire on pose u égale moins t carré moins t puissance 3. نشقيش روحي ما نكتبش le reste، خليه voilà هذا u. Donc ال u carré واش راح يولي؟ ال u carré هو u fois u، u carré est égal à u كيما راهي، نعاود نضربها في même expression moins t carré moins t 3. كي نضرب moins t الاولى مع هذه تولي t carré، moins t هذه مع هذه تولي plus t puissance 3، moins t avec t puissance 3 تعطيني t puissance 4. ما كان لا puisque je veux l'ordre 3. نجوز لهاد les termes، moins t مع هذه تعطيني plus t puissance 3، مع هذه يوليو deux fois نكتبهم directement plus deux fois t à la puissance 3 plus 2 t à la puissance 3. ومن بعد هذه مع هذه تولي t 4 t 5، هذه كيف كيف t 4، خلاص هذا واش يبقى plus petit o de t puissance 3. Donc هذه هي ال u au carré. نروحو ل u puissance 3. Donc u puissance 3 est égal à u carré fois u, le produit entre هادوما. نبدا le produit moins t مع هذه nous donne moins t à la puissance 3، هذه تولي t 4 نكتبهاش va partir، هذه t moins t 4 t 5 c'est bon، يبقى لي غير هذايا. Donc on va remplacer هاد l'écriture، je remplace تولي لي égale exponentielle de moins 1 fois قلنا le premier ال 1 هذا ما ننساهش 1 plus u زائد u، وال u هي هذه، قلنا ال u هي هذه moins t carré moins t puissance 3 plus un demi u carré، نزيد لها un demi في u carré، un demi t carré plus t puissance 3 plus 1 sur 6 u puissance 3 هنا moins 1 sur 6 t à la puissance 3 plus le reste plus petit o de t à la puissance 3. Je développe le moins 1. À l'expo moins 1 هذه مع ال 1 trouve exponentielle de moins 1 moins t تولي لي moins expo moins 1. Multiplié par t. Et t carré, هذا t carré مع تولي moins 1 demi t carré moins exponentielle de moins 1 قلنا moins 1 demi, voilà, t carré. T la puissance 3 va partir avec t, allez, allez, moins exponentielle de moins 1 divisé par 6 t à la puissance 3 plus le reste, plus petit o de t3. C'est bon, voilà le développement limité de la fonction de هذايا à l'ordre 3. نجوز le dernier développement limité اللي هو تاع fx الاولى كاع, d'où fx est égal, toujours نلقى développement limité en fonction de t ومن بعد نرجع ل x تاعي، يعني كيما راهي développement limité ل 1 نضربو في moins 2 plus développement limité numéro 2 نضربو في هذه moins 2 plus t، يعني هذه كاع نعاود نضربها في moins 2 plus t. نبدا ب moins 2، هذه نشرها moins 2 في هذه تولي لي moins 2 expo moins 1 بعد plus 2 multiplié par expo moins 1 fois t plus maintenant moins 2 مع هذه تولي expo moins 1 fois t carré plus expo moins 1 divisé par 3 t à la puissance 3. كملنا مع ال moins 2 نروح ننشرو t دوكا. T هذه مع هذا باش يعطيني كي نضربها في هذا ونديرها مع هذا شحال تولي 3 fois direct. Je prends t en facteur تولي 3 expo moins هذه تولي 3، donc تولي 3 t مع هذه تولي t carré. T carré اسمها هنا وعندي هذه تروح مع هذا كاع تهنينا تروح voilà كاع. Donc هذه partie c'est bon. T هذه مع هذه شحال تولي؟ تولي بال moins expo اسمها moins un demi مع هذه plus un sur trois، donc 6 moins 3 plus 2 moins 1 sur 6. Alors هذه الحكاية تولي moins 1 sur 6. هكذا صح. اش يبقى لي؟ قلنا هذه كملنا معاها، donc t هذيك فيها تولي t puissance 4، ما نكتبهاش petit o، c'est bon. نحي هادوما، هذه ندنيها moins، غادي نكتبها هنا moins expo moins 1 sur 6 fois t à la puissance 3، هذا يولي petit o plus petit o de t puissance 3. C'est bon, هذا c'est le développement limité à l'ordre 3 en t de la fonction fx. نرجع ل x تاعي وين نلقى t نرومبلاسيه بال x plus 1. Alors le développement limité de la fonction fx est égal moins 2 x pour moins 1 Plus 3 x moins 1 multiplié par x, x plus 1 x plus 1 moins x pour moins 1 divisé par 6 fois x plus 1 x plus 1 à la puissance 3 plus le reste petit o de x plus 1. La sauvegarde automatique puissance 3, ça c'est le reste. هذه هي développement limité. Ça c'est le développement DL, développement limité de f, on est x0 égale moins 1 et à l'ordre 3. Question supplémentaire. Une question supplémentaire, il va comme déduire d'après cette écriture, déduire f' de moins 1 égale quoi? F de prime de moins 1 شحال, f3' de moins 1 شحال. Déduire ces valeurs sans dériver directement, c'est ça la question, sans utiliser la dérivée. Je vais donner la formule هذه. Donc f' de moins 1 هو هذا 3 x pour moins 1, donc اللي مضروب في x هذايا. F deux prime هو اللي ما كانش مضروب في اللي فيها ال carré, donc 0. و troisième dérivée هذه par l'identification avec formule de Taylor, c'est tout. وهذا c'est troisième c'est bon, puisque هذا donc هذه قلنا si f هذه est égale à f de moins 1, هذه c'est f' de moins 1. Mais attention, هذه ماهيش f' de moins 1, pardon. هذه c'est f3' de moins 1 sur 3 factoriel. ردوا بالكم تنساو 3 factoriel. هذه هي هذه parce que كاين les factoriels formule de Taylor اسمها 6. Alors واش راح يكون؟ Donc f3' راح تكون هي x pour moins 1, x pour moins 1 ماشي sur 6, غير هكا x pour moins 1. Voilà. La dernière question ou la partie 2 de la question, dans la dernière question, قالنا نجيبو développement limité à l'ordre 3 en x0 égale moins 1, بعدا on déduire l'équation de la tangente en x0 ainsi que sa position. قالكم استنتجوا l'équation de la tangente. Déduire d'après ce développement limité l'équation de la tangente, le point x0 qui est moins 1. Quelle est l'équation de la tangente? Y égale l'équation de la tangente راح يكون هي هذه l'équation de la tangente اللي يخرج لي في développement limité A0 plus A1 fois A0 plus A1 fois x moins x0, puisque قلنا هذا وين ياك قلنا هذه هي نفسها d'après formule de Taylor. D'après formule de Taylor هذه هي f de x0, هذه هي f de x0 يعني f de moins 1, نكتبها هكا f de x0. Plus وهذه هي f prime de x0, f prime de x0. Donc عندكم fx0 plus f prime de x0 fois x moins x0. هذه l'équation de la tangente. L'équation de la tangente هي a0 plus 1 fois l'autre terme. هذا terme باش يعطيني la position, باش ندير la position y égale moins 2 x pot moins 1 plus 3 x pot moins 1 multiplié par x plus 1. Donc إذا خليتوه هكذا صحيح. Si vous voulez la simplifier, نقدر نزيد نبسطها أكثر, ça pose pas un problème. اللي يحب يزيد يبسطها يبسطها. Donc ننشر هذه 3 x pot, كي نشرها هنا ونديرها مع هذه يبقى لي غير x pot moins un وحدة, x pot moins 1 plus 3 x pot moins 1 fois x, c'est-à-dire ax, y égale ax plus b. La pente هذا هو 3x pot moins 1, هذا b هذاك. هذه هي l'équation de la tangente en x0 égale moins 1. La position maintenant. La position. Donc, on a l'équation de la tangente. Deuxième point. La position de la tangente de t par rapport bien relative à la courbe. نقول بلي la position de la tangente relative à la courbe est donnée par quoi? Est donnée par le signe de fx moins y. Par le signe de fx moins y, c'est-à-dire par le signe de fx moins y. Je prends هذا كامل, on prend هذا y, هذه l'équation de la tangente, y à l'autre côté, باش يبقى لي هذايا. هاد la position de la tangente par rapport aussi, à chaque fois ننسى بلي la position de t relative à la قبل est donnée هنا راح نقول voisinage de moins 1, voisinage de x0 est donné par le signe de fx moins y. Très important cette remarque. Chaque fois, نقولها ونعاودها, la position au voisinage de x0. علاش voisinage؟ كي يكون loin de x0, je ne sais pas واش يصرا. Donc هاد le développement limité يعطيني غير au voisinage. Quand x tend vers x0, هذا يولي négligeable. Ce terme est insignifiant devant ce terme. هذا واش يصرالو؟ Le reste sera tend vers 0 quand x proche de moins 1 de x0. Donc يعني يبقى غير هذا هو اللي يعطيني le signe de la tangente. يعني est donné par le mais كي يكون x loin de moins 1, donc هذا يولي أكثر في le signe. تخيلوا ال x ماهوش قريب moins 1, donc l'epsilon de x هذاك اللي هنا ما راهش يروح لل zéro. Donc إذا x loin de moins 1, x tend vers ما على باليش راهو في 2 ولا وين راهو. Dans ce cas-là, quand je prends y à l'autre côté, يبقى في le second membre يبقى لي كاع هذايا وهذا ما يوليش négligeable. يولي يأثر في le signe. انا ما نقدرش ندرس le signe تاعو parce que ما نعرفش l'expression تاع epsilon هذيك عليها. Donc كي ندي على l'autre côté ونقول pour x proche de moins un ولا quand on est au voisinage de moins un، هذا négligeable يروح، يبقى لي غير هذايا هو اللي يأثر في le signe. Est donné par le signe de quoi? Moins expo moins 1 divisé par 6 fois x plus 1, x plus 1 à la puissance 3. Voilà, donc هذا هو اللي راح يأثر لي في le signe. Donc نشوف كي نكون، puisque قلنا voisinage de moins 1, on va traiter deux cas, puisque هذه علاش؟ Puisque carré كون جات 3، كون جات carré هنا يولي هذا positif، يولي négatif. نقول toujours il y a une seule position, mais هذا le signe change، غادي يتبدل le signe تاعو، puisque نقدر نكتبو هكذا: moins expo moins 1 divisé par 6 fois x plus 1 fois x plus 1 le tout au carré. Donc هذا positif ما يأثرش في الإشارة، يولي اللي يأثر في الإشارة غير هدايا برك حتى لهنا، x plus x, même 6 نحيها متأثرش. المهم هذا nombre négatif en tout cas، هذا positif. وانا نعرف بلي le signe تاع هذا كي نكون à gauche de moins un، هذا راهو واش يصرالو؟ C'est-à-dire, voilà, on peut نقدر نلخص هذه dans un tableau. Je mets x ici, on a la position entre, voilà, moins 1, allez, moins 1. Dans ce domaine de définition, c'est le domaine de يهمني غير كيكون proche de moins 1. Parce que donc 0 ما كانش، moins 1 هذه هي. 0 n'appartient pas le domaine de définition de la fonction. عندي la position de la tangente, mais غير كي نكون قريب ل moins 1, c'est-à-dire sur un voisinage de cette forme. هكذا voisinage, donc moins 1 plus h, وهنا moins 1 moins h, tel que h est un nombre assez petit. هنا moins 1 سمي plus h, h strictement positif mais صغير بزاف، وهنا moins 1 plus h. هذا واش معناتو voisinage، باش نبقى proche de moins 1. Donc au moins 1, la différence تاعي عندي 0 ينعدم. Donc هذا واش يصرى؟ ينعدم. منا alors on peut rajouter, sinon نقدر نزيد هذا تاع la différence تاع الفرق تاع f x moins y, x moins l'équation de la tangente. قلنا نخدم غير voisinage de moins 1. هاد la partie à gauche ينعدم هنا 0 ici. منا العكس إشارة A، ال A تاعك هو سالب، donc plus، ومنا moins، ومنا moins. Ici نكتب la position. Position. هنا واش راح نقول؟ F x moins y positif، يعني si f est positif, on va dire que est au-dessus, hein, est au-dessus au-dessus de la كسميناه la tangente T. هنا راح تنعكس، هنا قلنا dessus، هنا راح نقولو en dessous. وهنا في le point هذه d'abscisse moins 1، le point moins 1 virgule، و l'image تاعها في moins 1 شحال؟ Combien في moins 1؟ هذه في moins 1، quand je remplace ici هذه تروح تبقى لي moins 2 expo moins 1. هاد le point تولي تسمى point d'inflexion، ياك؟ Moins 2 expo moins 1، c'est un point d'inflexion. Point d'inflexion. نسموها انعطاف. Voilà, c'est ça la position de, c'est-à-dire à gauche de moins a au-dessus, à droite de moins a au-dessous. Mais à gauche, juste غير تما ما ينبعدش بزاف. هذه نحيها. Voilà, normalement ça c'est la dernière question. Donner, en déduire l'équation de la tangente لقيناها ainsi que sa position par rapport à CF. La position درناها locale. Au revoir.